Ông cứ chọc. Ông chấm nâng dầu đẹp bạc cả. Mình to cái chấm đá ca này tệp xí dạm đá ca. Mình trầy rốt bà tà ca chừng đầm đằng rộp bình ý cho mà căn ngay phở đo thay cắm nông bà tụp xạm đá ca. Sự đấy lục đang đang rót bạc bên ý ta lục chung mùa ấy xong rút lục thiên nhóm chung mùa so xả rần ở con lục thọ rần thay lục trăm thế lục cả ngày nơi ngày khai chín năm ná từ nhóm bát cả nơi ngày ăn kia tì bằng pal hai phẩm bảy chín năm một phẩm bốn rồi hai sáu phẩm bảy bát bà học quân hay một lần chơi lục trăm rung trăm các bà microphone oi thanh nhà lừa cả hóm mà một lục mưa hàng cào mà lừa cả hóm xong lục chơi ai lục chơi nó từ sầm lấy bà lục đó cứ sầu bị chôn từ một con chạy chạy sầm lấy sầm đẹp phía kia thằng oh rùm tiền sầm khắn cứ nẹt bỏ bài phía xa ไอ้ลูกมีที่ไกลกำลังได้ที่ไกลนะได้ลูกสรินยมมีที่กันไลน์กำลังนั่งในภูมิตะเปียงกระเปิลคมมุงริ้วสระตะบงขมุมอะไรนั่งขายตะบงขมุมไม่มุนขายตะบงจามบ้านสับไงนี่ลูกมีที่ลำเนินที่ไกลนะให้ลูกประกอบมกระบอไปได้สับไงนั่งขยมเมียนตีกันไล่เตะระบอขยมนั่งในเตะเล็กดับให้ยังกระมตีมวยภูมิตีพรำสังกัดเวียววงกรงกระปวงจามหายมกบกยมมาเลยนั่งปีมุนนั่งบาบอร์ยนในกลายถนัดดังนอมขาดนั่งหอยดาวเตยเลยนั่งยมโจนิวัดได้ปุกบังการบรรลุชั่วโมงไอ้ให้มันได้บังการบรรลุชั่วโมงไอ้ปุกบังการบอกยมนั่งชั่วโมงหรือปุกยมนั่งชั่วโมงซอเซนกดลาไปมาได้บังการบอกยมน้องชมูสานสะเรือนมกรบกวดน้องเจียกะสิโกป
bạn có ắt sập có hơi rồi lại cho họ bổn bà lục chmu ấy hay lục miên con bọn man nè propon របស់ ខ្ញុំ នឹង ឈ្មោះ mom saran កូន ខ្ញុំ នឹង មាន 5 នាក់ ប្រុស 2 នាក់ ស្រី 3 នាក់ បាទ អរគុណ ហើយ លោក សតរិន ជា ចុងក្រោយ មកអស់ នៃ ការផ្តល់ តិក្កកម្មលោក ក្នុង ឋានៈ លោក ជា ដើម ម្ដង រប រវិនី លោក អាច ថ្លែង មាន សិទ្ធិ ថ្លែង រៀប រាប់ អំពី ស្ថានភាព ទុក្ខ សោក វេទនា និង ស្ថានភាព ធាសនកម្ម គឺ ផល អន្តរាយ ដែល កើត មាន ចំពោះ លោក នៅ ក្នុង របប កម្ពុជា ប្រជាធិបតេយ្យ ប្រសិន បើ លោក មាន បំណង ធ្វើ ដូច្នេះ ហើយ យើង នឹង រំលឹក លោក ថា ស្ដាយ ជា ថ្មី ម្ដង ទៀត នៅ ពេល ចុង បញ្ចប់ នៃ ការផ្តល់តិក្កកម្មលោកហើយអនុវត្តតាមបទបញ្ញត្តិនៃប្រធាន91ស្ទួននៃប្រធានផ្ទៃក្នុងអង្គជំរះផ្ដល់វិធានការជូនទៅសហមន្ត្រីនៅមុខដើមម្ដងរដ្ឋនីសួរដេញដោលដើមម្ដងរដ្ឋនីរូបនេះមុនភាគីរដ្ឋទេទៀតនៅរឿងក្តីសហមន្ត្រីនៅមុខដើមម្ដងរដ្ឋនីរួមទាំងសហបញ្ញាមានរយៈពេល1ថ្ងៃគឺ4វគ្គនៃថ្ងៃសមនការក្នុងការសួរដេញដោលសាក់សៃរូបនេះសូមអញ្ជើញបាទសូមគោរពលោកប្រធានលោកលោកស្រីចៅក្រមសូមមេធាវីនៅមុខសូមអនុញ្ញាតលោកប្រធានឲ្យលោកមេធាវីវ៉ែនពៅសួរសំណួរទៅលោកដើមម្ដងរដ្ឋវិនិច្ឆ័យរូបនេះសូមលោកប្រធានអនុញ្ញាតបាទអរគុណជំរាបអនុញ្ញាតសូមអញ្ជើញលោកវ៉ែនពៅបាទសូមគោរពលោកប្រធានសូមគោរពលោកស្រីចៅក្រមនិងពាក្យគីព្រមទាំងអង្គសារណការទាំងមូលសូមជម្រាបសួរពូសសរិនខ្ញុំបាទឈ្មោះវ៉ែនពៅជាមេតវីតំណាងដើមនៅវត្តទីនេះហើយក៏ជាមេតវីផ្ទាល់របស់លោកពូសសរិនដែរខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ទៅលោកពូតិចថាលោកពូបានបញ្ជាក់ប្រាប់ខ្ញុំមុន2-3ថ្ងៃថាពូមានបញ្ហាសុខភាពខ្លះដែលពូចង់សុំទៅស្នើសុំលោកប្រធានពាក់ព័ន្ធនឹងការចូលរួមនេះតើពូអាចស្នើសុំផ្ទាល់បានបើមិនជាពូចង់ស្នើសុំទៅពីបញ្ហាសុខភាពពូយ៉ាងម៉េចបាទសូមគោរពលោកប្រធានវាពាក់ព័ន្ធពីបញ្ហាសុខភាពហ្នឹងខ្ញុំជម្រាបបាទតាមរយៈលោកមេធាវីខ្ញុំហ្នឹងខ្ញុំថាខ្ញុំបានចូលរួមសវនាការហ្នឹងតាមកណាត់ដូចថាមកណាត់ថ្ងៃឬក៏មកណាត់ល្ងាចពួកខ្ញុំមានអាការៈឡើងឈាមហើយប្រហែលថ្ងៃទៅក៏បានដែរអានឹងសូមលោកប្រធានមេត្តាអធិស្ឋៃព្រោះខ្ញុំវាធ្វើទុកការរឿងឡើងឈាមងំងសូមលោកប្រធានអនុញ្ញាតថាមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃ3ថ្ងៃ4ថ្ងៃក្តីវាអត់ស្ូវស្រួលខ្លួនបាទអរគុណហើយអរគុណដែលបានពិនិត្យតាមស្ថានភាពជាក់ស្ដែងព្រោះបញ្ហានេះយឺតពេលដោយសារមេធាវីនៅមុខតំណាងដើមរងនេះបានផ្ដល់ពេលវេលាផ្ដល់តំណែងនេះឲ្យយើងគ្រប់គ្រាន់ទីយើងមិនបានត្រៀមជាមុននៅសាក់សៃឬក៏ដើមរងនេះផ្សេងទៀតសម្រាប់ដំណើរការយើងពិនិត្យចាក់ស្ដែងពីពោះគៀគូលការរបស់អង្គជំរះគឺត្រូវប្រឹងប្រែងធ្វើយ៉ាងណាប្រឹងប្រែងប្រើប្រាស់ពេលវេលាឲ្យអស់ពីលទ្ធភាពដើម្បីជំរុញល្បឿននៃកិច្ចដំណើរការសមនការនេះឲ្យបានឆាប់ចប់តាមដែលអាចប្រឹងប្រែងធ្វើទៅបានដូច្នេះវាអាចមានបញ្ហាដែរហើយនៅទីនេះក៏យើងមានគ្រូពេទ្យដែរអញ្ចឹងតាមស្ថានភាពជាក់ស្ដែងពេលនេះយើងមានពេលវេលាខ្លីដែរទីនៅព្រឹកនេះហើយយើងមានពេលវេលាសម្រាប់ផងអញ្ចឹងចាំយើងនឹងពិនិត្យស្ថានភាពនៅជាក់ស្ដែងណាបញ្ជាបន្តទៀតបាទពូសសរិនខ្ញុំមានសំណួរមួយចំនួនដែលត្រូវសួរពូនៅពេលព្រឹកនេះហើយសំណួរខ្ញុំជាសំខាន់គឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹងអ្វីដែលពូបានឆ្លើយឬក៏ផ្ដល់សក្ខីកម្មម្ដងហើយកាលពីថ្ងៃទី29ខែមេសាឆ្នាំ2013ដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការងាររបស់ពូផ្ទាល់ក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យនោះនៅក្នុងចម្លើយរបស់ពូដែលពូធ្លាប់បានផ្ដល់សក្ខីកម្មហើយពូបានបញ្ជាក់ហើយថាពូធ្លាប់ជា
nẹt phơ ca nơi mình tí co đập bay đại chia cái lái đập chỉnh chun. Ô bà xong tôi co đập pì. Hai pu ban bị chẹt rồi hai phòng đại tha pu thọ ban châu rùm đập cái nạp vào tập pu bỏ tê sập khăn mua chấm nuôn đá nơi sầm ai nu. Đại pu co ban thọ ban khơi rồi co chụp mốc to là nè. Chúng chọp chào từng pi nhé, chỉ phải xét cứ lục khi sầm phong đường lục nôn chia phong đài. Chúng nó sầm khăn là trong trang chú trang xua pú trang ai pú bình chẹt là vinh thật tá. Nơi pe đại pú đập nhiều bò tê có đôi chỉ cần áp vào từ pú bò tê từng nút. Ta pú đầu tròn chạm pú ai đầm lực là vinh màn thế nơi pe ná hơi đập cần áp vào từ pú bò tê ná khá đại bạn. Lục sập luôn ai những hay lục mình thua vì สถานภาพในตัวนาทีนังกาเธอการเงินระบกวดพ้องไอ้ลูกมอชลายพอดอตะไคกรรมครูนัยนี่คือไม่จะวิไม่ก็มันทัวร์ต้องวิตำนาเรื่องสังเขปมาทำไมเอาไปเมียนจอบเปียปอนนังมุงเงินระบกวดนังน้องตัวนาทีนังน้องระบกรรมเย็นเทปไต้ลูกเรียบจำจำนวนหลังวิ่งลูกมันก็ไปพอดอตะไคกรรมครูนัยดีบาลุก ปูไอไปเจ็บบานเด็ดถ้าตาในครองสมัยนู้นปูช่องไอปูในเย่แต่ปีปัตตัวปีดับปีเมษาจัดสปรามเนาะถ้าตาปูมีตัวในตีเจียเจียไว้ให้ปูเธอการในกะไรนาบ้างในกราวย เปิดดอกไงดอกเปิลเมษายมการน้องเมียนตูนตีประมูลเบียงทำใบอุปถัมภ์กองตัวได้เตรียมประโยชน์คเนียมาค้างเพื่อกีลนนอลมาค้างเพื่อกีค้างเกี่ยวกับกองตัวดอกหนึ่ง เมียนตัวในตีประมูลเบียงนั่งคางสมรภูมิกิมอสมไอ้จังอาจจะดาวตือดูชมจะมีโรคประเทศสับไข่กำยมมุนมาซาจังเบียงยมดาวจะชุบเอาไอ้กองตัวเต้มาเอาคางกองตัวลนนอร์เวน ดอกโขยเมาคีไปจูนคางกองตัวนั่งตะหินโซดหินโซดสมัยนั่งเมียนใส่เชียงเฮืองตะสลับเต้กองตัวรุนนอสมัยนั่งโอ้โหดาโหยตะกี้ไปจูนตะหินโซดอ่ะตะดอกโขยเมาเตี้ยคางถนัดเลยนั่งกี่เถื่อกากำลังจังตะ กี่ก็เจาะไปมูลทานมาเรอบานบานล้างมาสลบมาดับบอลมาดับบอลมาภูมิเพียมาดับบอลน้องก็โยมาปอนเนี่ยกันนั่งยำสังเขปใครใครเอาดับบอลแต่งปรามในภูมิเพียบูเปียนั่งเมียนดับบอลเผยมวยเผยกวดเผยปีเผยใบเผยบุญนั่งมาเห็นในสลาโซปีเรย ทีนในสลาโซปีเรายังบานภายกับหลักไฮมันมาพนมเปิงมันเกไปจูนมาพนมเปิงอยู่ตามยกบอลลูกเมมเจียกาอยู่เทียภูมิเพียปีเราใบยังพลิกชมวกวัดเนี่ยกวัดชมวมมอนยังชมวสำนางกายสำนางกวัดสรบท่าเมียนประมาณแผ่มปอนเนี่ยล้างมามาชำนัง ลางเมาหนังดาวแต่ยุบยุบเตะสมัยนั่งโอ้ดาวปีสไฟล์ลมิดนั่งเมาเด็กนึกเผยเวงจันปีเผยเวงเมาเด็กนึกเปียมานามเนี่ยเรื่องจันปีนั่งเมาเด็กนึกกะกีห่างหงจักรดามปะเตะยังได้อัดนั่งจันปีนั่งเมาเตี้ยเมาบามปื้อ จังปีบามเปิงบานเมาตามาพลอยยังวิมีนไอเกเรตวาคนอนนั่งปูเมา
miền ai cái riết nâng màu vàng màu chết vàng mình đại scroll vàng scroll ấy thế nhom chỉ vật chỉ cồn cả thì co tập nông pin nhưng mình đang bay một tập hàng na đây tập màu đỏ nông pin lược tì mũi khơi miền ai cái riết nhưng cô chỉ nức khơi ngò khơi được nông cả một phơi cả này bị tu hiền nâng chỉ ngò mình ai miền bên na su đa thằng na tuộc cái đa và đa cái và đa chẳng hồi đo màu đo cái lại hàng chuyền đầy vàng nâng tận nâng cái hàng ti cồn pel bàn cày mau tiết đấy ba nhom squal đặt cái hai cồn pel lo và bảy chạy cầm lang cái miền nhà nơi châu trăm rư nâng cam mai ba châu trăm rư nâng miền chỉ tra ơn đại khối mau đây nhom squal mua quạt miền tập rum tập kỳ tập hùng nâng miền nâng bằng nâng cái châu trăm hơ cái su nhom tập bốn cái su thà mật ai chạy bạc lan đấy nhom thà nhom một chạy tê trong chạy bò tì câu đấy tập hôm nâng quạt su tập hôm chia cùn nội dụ bài rồi mau quạt nhom bàn quạt bàn bờ riêng nhom chia cùn nội dụ bài nâng sờ la câu đập ram và chạy cái tê su việt nâng nia nông ban chờ nhẹ đấy và gì bây giờ nhẹ đấy tới kia toàn nói tụ bạc làn phlem thế cái chạy cái bật bật thay cái bật nông tới thay phơi ao chộp ấy ba chiều vô miền tây đây thì đây thì không nằm chụp bù luôn cặp phơi ông nằm bờ lai cho thẹp chứ ngay cái nông nhầm Việt Nam tắt sỏi đó khối máu ban phải mà tết buôn đọc ngay nhưng mà vui thiên tì có đọc bí nâng quát tất đa hở bì nông màu nhầm lùi mơ cài ca quát tạp bì nạc chân lưng quát đọc hai đê tỏ là hiện nẹ thơ xa thơ bồ lạc cam nâng màn quát hai màu xu nuom bì hương quát xu tha mật nạc là cái chai chì krom á đã chôn bạn đi vượt đập bầm bầm mê sa nương muốn đập bầm bầm mê sa hồi lực đầy đó tới nhom nó khơi nhom muốn đập bầm bầm mê sa đấy đó lực đầy tới hồi tôi hối quật su nhom thà đó anh chăng quật phe thà mật ai hiệp khó ai tới cũng muốn nấu đây anh chưa chưa ngò thế đó từ nà tí đó hồi chơi đồ lộc đôi thà chờ là na to su bạ đi vượt nông vía đôi song pre nha giật từ chuôn từng lai cho mau pi tam đồng bọn phung phịa thần năng tròn tam khổ phung phịa cái do tới đại thần năng hồi khang cầm lang khang nông đôi thà hàng hỗn chặt từ hàng mình ti niệm ti nó cái thở ca chẳng tất đó còi máu nó bàn chụp chụp nia cái là nó hàng cắt đê ấy chẳng tất là nó hàng sả lá phía xa là cái miền chạy chi sả lá phía xa ấy ở hiện chỉ phía xa của phía xa nó bằng tấm vải ấy nè chụp nia pe là nhầm chạy bạc lan khỏi mà thì đó cái bàn nia nó từ hơ nó ban khi hai sam sắp nẹt còn nơi co đập pi nữa đò từ đò mò từ buông mò nơi một ca mò nó lại ti cái nặng bạo là ngay nó miền khleang mũi chay một đồng nại cho ca mò nó hồi nhọt tẹt chờ nên nó gần đồng viên là vững chạy hơi tạm nó sừng kiềm một pha nhỉ để không tẹt chạy nó ăn miền từ buông đi tại đó thì nó kiểu đam bà lai đây là đam bà lai nó bán bà hai là buôn đọc ngay kiểu tới tại dương chân lắng kiểu cái tôi tên là thế này là đam bà lai nè to là xa cả nè em chia lùi mơ buồn buồn quạt cho thở nữa hồi đơn chẳng quạt độ nhóm nó muốn mau bà mán buôn phèm nè phải bà môi nè bà năng mà krông nó từ ở Âu Lan được hàng có thông an có cái bơi gì đó đại bá chi chuẩn đậm Palmisa quạt
kê chỉ lia quạt trên từ phần ẩn miền mình nơi tê chỉ nói nhom màu nó ngạt oi nơi ta màu là anh tam phơi nương tầm hiệp tiệp tra tam phơi nương thúc lên lục sau thì đến hay lục chăm đắp tầm nua hay xong rồi tầm nua khay khay bán này ta tầm chẳng về anh biết hay vì prachạ nơi phiếp chăm bát nhị ca đắp tập khay cam sạ sấy hay lục miền bắc hà tập phiếp phong lục cầm phiếp yếm chơi lời về anh chạ prachạ bị tầm nua ấy lời top chăm bát đừng tầm nua khay khay cho bán này hay mình chỉ biết có bay con tầm nua bao lục làm bay ơi thì mấy ơi sạ sấy đắp vô hay chơi lời bán sùa chờ ơn chứ chỉ viên sùa ôi quả đã thật thì bài về ngày ăn lại phết về về của bạn nó ca xoay rồi ca bứt nè ta mình ti co đọc pi lúc miền ti tăng nơi ná nơi pi lúc mà pu ai phải chạy bàn thế hơi pu đăng tham mình ti co đọc pi nít thật cầu ca cục cung rồi bỏ thạ lư nà này mình ti co đập pi ní cứ miền bạc về nâng chở cái lái nha bạc về bên mình ti thông cả đá nâng nơi chăm mà thành thác kia bằng mấy công cái hoa ngay nâng bằng cả nóng tiếp ấy đại đặt rụt dân thân nạc đặc nôm thằng o đôi ông Pol Pot, ông Nguồn Chia, ông Khi Dùm Phong này ấy thân hạ đặc nôm đại thông thông được ốc cư nơi nơi khả nông mình tì cô đọc bì nâng à chăm cả đá nâng nâng dùm rạp tà tu thân hạ cô nạ bà rốt đập hù cô xuống ca bò tê cả đây thân hạ cô rốt đập hù thiên nhiên thập ở đây cả đây ấy nâng là anh thằng ốc nâng nẹp bà cháy cả tê mau bị bỏ tê vì phạt co ăn bỏ tê nâng mau bỏ tê nâng co tự tu lan nơi nâng tầng o tầng nâng thì mẹ tự tu đắp nhiều bỏ tê nơi nơi nông sọc dương nâng nâng nhiều cái sọc bà nhân sông cạp pu chỗ pu đằng tham mình ti co đập pi nâng cầm ca cột rong rồi bỏ nặng lư na đài bà pu đằng đấy mình ti co đập pi nâng miền nhạ cục rồng bạch thiên cái cả nâng cái hai cái nạ mình ti cái nạ ti nâng miền chmua bồng mèo bồng vui bồng sắt hân ôn thân hôn nâng bật tố bật tố màu nâng thân nạc công thân nạc đôi bật thiên công bạc bố thâm rạp thâm xam xài thâm nét miền chung lát miền chung chất nâng bật thiên công này miền chung hôn miền chung thên và phải buôn công nâng công chất lát thên hôn buôn con nâng kia bà hai là chìa mà hồi chiêng nẹ hay bánh nâng krom nẹ bạc bò nâng hai krom bùng hôn nâng nơi ấy gà máu nó lại xong tốt nhầm trời cạt bù thật thật táo chọc nhầm chọn đăng thật táo co đọc pi mình ti co đọc pi nâng krom ca cục krom toal pi thân nạ lơ nà tiết tích ra pi chung mua để bù bàn điệp rộm bà nhòi bà nơi cầm ca cục cầm nó bao thân nặng lớn nó cứ nơi cục cầm nó bao
គណៈមជ្ឈិមបៈគ្រប់គ្រងផ្ទាល់ហ្មងគឺមជ្ឈិមបៈ87ចិត្តនៅក្នុងលិខិតបើកផ្លូវខ្ញុំអីនឹងគេដាក់អញ្ចឹងហើយមានឈ្មោះសមមិត្តខាងបណ្ដឹងមិត្តខាងនឹងមួយណាទេហត់ដឹងថាមិត្តខាងនឹងមួយណាទេនៅក្នុងលិខិតបើកផ្លូវខ្ញុំគឺកូនទៅភើមួយទូចធំជាងអតញ្ញាណប័ណ្ណយើងប៉ិនទូរស័ព្ទយើង iPhone 5 ហ្នឹងទូចហ្នឹងហុចពណ៌វាលឿងគេដាក់លិខិតបើកផ្លូវហ្នឹងហុចនៅក្នុងហ្នឹងគេដាក់អង្គភាពបរទេសកដ12របស់មន្ទីរ87គេដាក់អញ្ចឹងប៉ុន្តែបើនិយាយទៅក្រមការគ្រប់ដប់ដាប់របស់មជ្ឈិមបៈផ្ទាល់ហ្មងមន្ទីរហ្នឹងបាទសូមជំរាប សូមអរគុណអញ្ចឹងបានន័យថានៅក្នុងលិខិតធ្វើដំណើរដែលពូមានថាពណ៌លឿងហ្នឹងគឺមានបញ្ជាក់ថាមន្ទីរ807ខ្ញុំចង់សួរថាតើពូមានធ្លាប់លឺឬក៏មេបញ្ជាការពូឬអង្គភាពពូប្រាពូថាតើមន្ទីរ807ហ្នឹងជាមន្ទីរអីដែរបាទ មន្ទីរ807ហើយចិត្តហ្នឹងអត់មានទីតាំងទេគ្រាន់តែឈ្មោះដូចលេខកូដទេសំដៅទៅលើមជ្ឈិមបៈហ្មងតាមើអត់មានទីតាំងនៅណាណាណាព្រោះតាមខ្ញុំស្មានហ្នឹងបងនៅកមួយហ្មងពួកកមួយហ្នឹងកន្លែងថ្នាក់ដឹកនាំនៅកមួយកបីជាប់គ្នាហ្នឹងបានថាដឹងថាលេខជាលេខកូដរបស់មជ្ឈិមបៈ អត់មានទីតាំងព្រោះសម័យនោះគេអត់មានទិសេផ្លាកថាតនីទី8ហើយចិត្តតនីទី9ក៏12តនីទី7តនីសាលានយោបាយមជ្ឈិមបៈអីគេអត់មានទិសេទេមានសរសេរតែដោយកលែងសភាតំណាងប្រជាជនប្រចាំប្រជាតែហ្នឹងមានមួយទីស្ដីការក្រសួងការបរទេសហ្នឹងមានមួយ បើហោងចាក់មានគ្រប់មានគ្រប់គេដាក់ផ្លាកគេពីមុខនឹងហូចតែឯមន្ទីកកនឹងអត់មានណាដឹងទេតលដល់ដឹងភាកច្រើនតាពួកខ្ញុំអ្នកបើកឡានហ្នឹងគេអាសាប្រើទៅមន្ទីកនេះកនោះចឹងទៅហ្នឹងដឹងចឹងទេមន្ទី807ហ្នឹងអត់មានមន្ទីទេគឺឈ្មោះលេខកូដមជ្ឈិមបៈឯងលោកមេធាវីសូមជំរាបប្រសាសន៍ដល់អង្គសវនាការ ពូបានបញ្ជាក់ថាពូដឹងថាមានកមួយកពីរអីជាដើមថាតើពូអាចបញ្ជាក់នៅសម័យនោះមន្ទីកមួយកពីរមានប្រហែលប្រមាណដែរពូអាចនៅចងចាំឬដល់កន្លែងដែលពូធ្លាប់ទៅនោះមានមន្ទីកដល់ប្រមាណដែលពូអាចចាំបានខ្ញុំចាំបានត្រួសត្រួសទេមន្ទីមាន តែមើកក1កពីកក3កមួយនឹងកន្លែងអំពលនៅកពីនឹងប្រហែលជាអំអៀងសេរីកាលហ្នឹងនៅចិត្តកក12ដែរក្រោយមជួរស្ថានទូតហ្នឹងខ្ញុំឃើញគាត់អាសាចេញចូលហើយកក3ប្រហែលជាកន្លែងអំនួនតាមមើកក3ហ្នឹងជាប់កមួយនៅដែលមានប្លុកនៅ ពីមានឯករាជ្យយើងហ្នឹងទៅដល់ទូតអាមេរិកចាស់ឡើងទៅដល់មហោស្រពទន្លេបសាក់បរិវេណក1ហ្នឹងហែងក3ហែងជាប់ហ្នឹងខាងវត្ថុតាក់តងក ក33ហ្នឹងខាងវត្ថុកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យបាទក34ហ្នឹងខាងសិល្បៈបាទជាក30ហ្នឹងខ្ញុំខាងឡានហ្នឹងក4ហ្នឹងខាងកាត់ដេនៅបឹងកេងកងរបស់តប្រុមប្រធានគាត់ខ្ញុំចំណាំឈ្មោះគាត់ហើយក ក6ហ្នឹងសាលានយោបាយមជ្ឈិមបៈបុរីកៃឡាហ្នឹង
Côm bớt lắng lãnh tí nì ra xa nè. Kháng chú vinh đáy vang nâng. Lịch ở hai dù hai lúc mới thấy chăm gõ thật tí cô cô nâng phải miên miên chiêng giam sập. Bà xong ổ khốn. Trong trang xua phụ bẩn chạy làng vinh bẹp bọn nâng cá đặc nhiều vụt ở đâu chỉ cần nạp bảo tụi phụ bỏ tê để phụ bàn thua bẩn chạy thật phụ thua bàn đặc phụ xong phụ đùm lực làng vinh thật ta phụ thua bàn đặc nhiều vụt ở đâu chỉ cần nạp bảo tụi phụ thông thông để màu châu rùm màu tuột sản cạnh nơi không sao mai nốt thật ta miền bờ tây na khá hơi nơi pê na bù à nơi chạm bàn khá thế bạn pê đặc nhiều bờ tây nung miền chợ nát chợ bờ tây ha hiệp hòm oai bờ dây bị thân nặng cả bờ tây huynh chợ khi mà tu sân nạ cách mà chân nam tích bà tê ninh tích bà tê nung ui bà tê dù gù sà la vi bà tê cầu rê bà tê ấy nâng chân bà chia mình nít nâng xa mau chờ những kê hình thân nạ bà tê nia thập đấy nhầm chăm mà thân nạ bà tê nia thập đấy thông thông ấy chăm chờ những kê nâng cứ màu bà thiên nhiên thập đầy phù mê bà thiên nhiên thập đầy la nâng lê kha bạc cùng ni chân chăm thông thông dân kê nâng bố ca thật tu là ca nông hất hẹ trần chăng nhóm nơi chăm thập bầy dân tê tì muối cứ bà thiên nhiên thập đầy phù mê nâng quật cho mua ưu ni vân một tu sản ạc cái chì phơi rốt dương nâng nơi bê tử tu là quật ôm khi xong phô nâng quật nhạc tử tu là nâng rốt một trái kháng khâu mong tử tử ngó tam nhầm chăm làn chờ nè nhóm xong cạn phù thật tám phù mấy bà chạy thà nơi bê bà thiên đây phù mìa máu lúc khi xong phón quạt tàu tự tùl thá phù miên đăng rưu miên nhà nà pra phù nơi bê thật tá quạt miên thật nạ chia xây đấy lúc khi xong phón nơi bê lúc mà lục hiệu dùm phôn ca nắng quạt miên thần nạ chia bà thiên cái nạ bà thiên rốt nây cam bà chia bà chia thập bà tay hồi bờ dây bị dương ở lâu nâng cái hai bà thiên nê thập bà đây ấy rư bà mục rốt ấy phù ưu ni vấn quạt bà thiên nê thập bà đây chăng bà thiên nê thập bà đây thần nạ bà thiên nê thập bà đây kì tay thật tu lây nâng chìm hiệp lúc mình thư viên chăng và xong ổ cún cho kháu bì phù bàn khơi quạt tờ châu rùm tờ tù là gần áp bà tập hù nó ta phù thu lọp miên đặc nhiều bò tê rư có gần áp bà tập hù bò tê nà tờ chù mê đặc nòm nà tiết đà tế bà về bất thiên nhiên thập đầy mau mà đong đong rư cái nạp bọt phù mau mà đong đong kì nâng cái hơi thở nâng miền chun sa tang chấm pua bất thiên cái nạp bất thiên ruột nâng nhom khơi cả nắng bất thiên nhiên thập đầy nâng à mà khang bà chỉ thân nặng càng ca bò tê mà ô ni vân mau đấy cả năng tới chun sa tăng nơi vi miên cái nạp thiên ruột năng miên cái nạp thiên ruột năng cái lại khang chương miên ai cái rìa cho hòa là ngay môn năng nhom khơi cái đạp lạ xuống vô tịch chun trong cùng một cách cái năng cái lại
ông khi sum phon cha nưng ơ ñom taing ñom khơing cục kê tới chun sa tang ñom pô quọt nơ nưng sa chun tới nưng ba ba sum ông con chốc krau pi tơ chun sa tang ta tơ pu thlop ban đực kana vathu rư ko ban khơing lục khê sum phon tơ chun phnie rư tơ kalai na tiet đà tê krau pi pi avai đơ pu ban nhây mạnh hơi ba Karaoi pinung tư miền chun potapu potin nít tay nung tư mơ nơ vang pasat kai mor cot nung pot chun na potapu uni vun nung tư wich pinung tư chup liêng nơ vì miền chấm ca môn cả lại vì miền ca môn như hoàng ngái nâng hình từ mưa sa lập bạc hình đọc khởi máu hàng phải nhiều cái chụp liên dương vinh chụp cái hai chụp liên lê mọi đó là dương từ tua cái từ vinh cái chụp liên lê dương vinh nơi vì miền đó tha ba mục vật phân nôm nâng mà xong ở con búp bú trong trang bạch chạy thả táo bú miên chạm lư bên đời bú chun gần áp tập phu tờ nâng thả bú miên màn lư ca bị phía xa nê riêng thả nâng non nâng đại tế thì có bú con mơ bị chậm ngái rồi dàng mà bú bó át đem miên lư sâu quan dây bị ấy phía xa nê bị ấy đại tế chấm pua cà lư quạt bị phe xa dễ bị ấy đắp ọt bán này có mơ khơi cài bị cá nhom ba con yon ti đập mùi quạt thạm thiên như thập đấy quạt chi cái đạn lấy lan lấy cô tam lan lấy mùi lấy pi lấy bay hột lan chiêng sam sập nhom ba lan ti đập mùi chẳng ọt miên khơi quạt đầu toa chít đại tề ngay đại tề bộ dương nhung dương cột tu nết tí thà dương chi nẹt lan ăn miệt đa chầu lan thì dạng ngày bị bệnh mệt nưng bộ pel cái nắp bật phu cho phi lời dồn ho hay ấy chăng lan cái thầm hiệp bộ sẹo dương khơi quạt tập pi chẳng ngày chứ quạt dễ ấy chỉ mùi nhiều ấy dương ăn lư đi hơi từ chun xả tang chẳng đây còn nó nhom đập nhiều đôi nhiều hàng phu mía nưng tới cái cho tới quạt mà sẽ thu tới ban hình hơn ba mà để đặt quạt màu vu không tầm nào giang là hôn quạt tầm nào là ha nè ông khi sầm phò nó còn khởi quạt đã luôn là chồ được không long plok miền dây anh mát đây đào miền cả nóng miền bị thi ca cái đôi bồng chiêm ấy nhá bồng chiêm bồng chiên đấy nè à quạt chạm bạc thuê lan chơi quạt chỗ lại miền miền bất thiên cái nào bất thiên đoạt nó ngọt đại lư quạt dây phía xa chết đấy đấy về nơi chăng ai vậy bà sổ một con cây pi pu bạn đập nhiều cái đôi cái nào bất thập phu nơi chung vinh nông bính ta tá miền cái nào bất thập phu được nhiều tàu chu đầm na được cô thạ đập non chu đầm na tàu ta mà đa khai niên niệm đại tế mà nơi sao mày nữa nhiều phụ mía đang máu đỏ huyết kỳ tới tu thân nạc cách nơi xìm hiệp nhóm còn là ban chun làng từ thẩm phô cho tông tê làn mặc sai tiết nơi chạm khang xìm hiệp kỳ tìm rùi ở hồi tầng ông khi dùm phôn hai ông hai em nâng có chun bồ thiền niệm tập đây nâng tay tu thân nặng cạnh cơ
đầu hút kê có tư sọc kê tư. Tại bê lưng nhóm mắt bàn tư tê. Nhóm bộ màu cà rè huynh hồi tùm ná nâng tư. Ây, khu ni vốn nâng có quát tư sọc quát tư. Sau một chút bẹp con nâng lộn nôn chia vĩnh thật ta phu thua bàn khơi như có chú quát. Tớ châu rung ôm đầm ná gặp mạng tập phu nơi bê lạ đá rư. Phụ át nực khơi nơi tròn chạm bàn khá thế bẹp con nâng lộn nôn chia vĩnh. Rồi miên cả nạp bọt phu thân nạp thiên nhiên thật đây nâng cứ cứ miên tớ tặng ọt mòn. Từ từ tu nơi màu bồ chìa tông nâng thân nạ rốt mặt trời tặng ông nôn nâng ấy nâng có màu có tới đây cả nâng và từ từ tu thiên nhiên thật đây nâng còn là từ tam thân nạ ni mùi ni mùi và xong ọc con áp bẹp con nâng lộn đồn chia vĩnh ta nơi xa mai nô phụ miền đăng rư miền nà pra phụ thật quát miền thật nạ rư tu nì ti chìa vây đá. Bước tam nhóm đăng quát miền thật nạ chìa bà thiên đầm nàng bà thiên đầm nàng xã phía bà chi chân Campuchia có chìa bà thiên nằm nàng xã phía bà chìa chân Campuchia bố ớt bà ấy chỉ nắm thế cả nóng tù sản nào đây bà chụp ấy gộp sai chìa trăm bì bê lưng ta gửi nên bà ấy đấy. Bà xong ổ cuốn chùm nói mùi tiết bẹ con nâng cao chô rùm nông khu chơi chùm nè khai mê xa chân nam chất sập phẩm phí ta nông rộp nó thật ta phu thua ban chô rùm ọp ọ xa tô khu chơi chùm nè hay đại tế phu nơi chàm thế nơi bê ná hay nơi chân nam ná hay phu ban chụp thả đất nôm ná khá nơi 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 xa mãi luôn. Sống tôi lúc mẹ thư vi nhầm chăng và hào ích bò rà miên nhầm tích phù hơi dầm khăn này ca thật tu thiên nhiên thập đầy phù mê ấy nâng hối thiên nhiên thập đầy la ừ thiên nhiên thập đầy la ừ nâng quạt miên chmua sập hàn vuông nâng có ôm kêu dầm phôn thật tu này và thực tế nâng đo từ khoa lan khoa ấy hồi máu chụp liêng từ tu chụp liêng lia ấy đôi khi nè chăng từ mờ vàng mờ ấy đôi khi nè chăng từ đo từ khoa lan khang bằng mè lăng quạt ở nhom nâng cầm càng nghe nơi ní nâng khang cầm lạt nâng lang vô lan từ phải chỉ đọc rương nước bạc từng chụp từ thì chạm từ tu nơi ấy xiêm hiệp bằng và hồi tới từng mơ vật cơ vật ấy hay vật sản cơ bà doan ấy đang thòm đa chẳng bật tòa bình năng mặt tiết này dụ rốt mặt trái này dụ rốt mặt trái lê kha bạc cùng ni chân mua chân dân cuối và mua chân dân cuối nâng hai ta chai nâng ông khi xung phôn lên ta gây ông Paul quạt tay một đòn hỏi đã tu thân nạ cách này dọc mai dương nâng cả lạc hai à thì nguồn bài cả lạc hai khúc phung phía mòm quạt tay bà tế quạt vinh bần tập bê nâng ông khi xong phôn lên tay tử tu lại ông nguồn chia ấy ạch bàn chun thân nạ đã tu thân nạ cách tam cũng phía ấy thì nâng chìm hiệp lục mê thư vi hơi mấy nhờ lục mê thư vi xu tha ta bù bàn thuộc khơi tức nông bồn khúc
17 មេសាបាទប្រហែលជាមុននឹងតិចប៉ុន្តែក្នុងពាក់កដាលខែមេសាហ្នឹងមានការបង្រៀនជីវៈនយោបាយតាមណាដែរបាទពូថារៀនវគ្គនយោបាយហើយរៀននៅឯណាបាទសូមបញ្ជាក់ការរៀនវគ្គនយោបាយរបស់ខ្ញុំហ្នឹងដំបូងឡើយឆ្នាំ75ខ្ញុំមកដល់ពេញចុងឆ្នាំហើយគេឲ្យខ្ញុំទៅរៀននៅសាលាបច្ចេកទេសសូវៀតតែនឹងគេហៅសាលាបកនយោបាយមជ្ឈមដែរប៉ិនខ្ញុំមកដល់ដំបូងនឹងគេឲ្យរៀននៅហ្នឹងបង្រៀនដោយសមមិត្តភូមិដល់ទៅបានមួយឆ្នាំមកទៀតមួយឆ្នាំជាងមកទៀតហ្នឹងបានបរិញ្ញាបត្រដោយអ៊ំនួននិងអ៊ំខៀវសំផនហ្នឹងនៅសាលានយោបាយមជ្ឈមណែនៅបុរីកៃឡាហ្នឹងបាទគាត់លើកឡើងពីសំទោសខ្ញុំកាត់ពូខ្ញុំចង់ឲ្យពូបញ្ជាក់អ្នកដែលបង្រៀនពូនោះអត់ផ្សេងទេកុំឲ្យមានការច្រឡំគ្នាថាតើនៅពេលនោះពូបានថាពូបានរៀនជាមួយលោកខៀវសំផនក៏ធ្លាប់បានរៀនវគ្គនយោបាយលោកនួនជាក៏ធ្លាប់បានរៀនអញ្ចឹងសូមពូបញ្ជាក់ឲ្យដាច់ពីគ្នាថាតើនៅពេលនោះលោកខៀវសំផនបរៀនពូពីអ្វីខ្លះហើយលោកនួនជាបានបង្រៀនពូនៅពេលហ្នឹងអ៊ំខៀវសំផនហ្នឹងនិងអ៊ំនួនជាហ្នឹងគាត់បានបង្រៀន2នាក់ហ្នឹងវគ្គហ្នឹងហើយចាគាត់លើកឡើងពីប្រវត្តិតស៊ូរបស់បកកុម្មុយនីសកម្ពុជាយើងហ្នឹងបាទតាំងពីទសវត្សទី30ទី40ទី50ទី60រហូតមកដល់បច្ចុប្បន្នគាត់លើកឡើងអញ្ចឹងមានការលំបាកលំបិនក្នុងព្រៃអីមកនឹកនឹងលោកនួនជាឬក៏លោកខៀវសុផនមកនិយាយពីរឿងទស្សវត្ស50 60ដែលពូនិយាយមិញបាទបានតន្លៃបានតន្លៃនិយាយពីប្រវត្តិតស៊ូរបស់បកហ្នឹងថាចលនាតស៊ូរបស់បកកុម្មុយនីសកម្ពុជានឹងកើតមានតាំងពីឆ្នាំ30មកតាំងពីសម័យតចលនាតស៊ូវៃពួកអាណានិគមនិយមបារាំងបាទមានអាចារ្យស្វាពោកបោនិងអ្នកតស៊ូជាច្រើនទៀតខ្ញុំចាំឈ្មោះមិនអស់ទេដល់ក្រោយមកហ្នឹងក៏បារាំងធ្វើបាបចាប់សម្លាប់ចោលបង្ក្រាបអត់ឲ្យមានចលនាតស៊ូទេរហូតមកទសវត្សទី40ជាងនឹងមានចលនាតស៊ូខ្មែរអ៊ីស្រាអ៊ីនឹងបាទរហូតមកដល់ទសវត្ស50មានចលនាតស៊ូរវាងខ្មែរយើងនឹងឯងខាងគេហៅយឹកមិញតស៊ូខ្មែរយឹកខាងយឹកមិញខាងវៀតណាមគេហៅខាងយឹកមិញខ្ញុំចាំអញ្ចឹងពីខ្សែជាងហ្នឹងហើយមកដល់5ជាងហ្នឹងគឺការតស៊ូបដិវត្តហ្នឹងនៅក្រោមដូចថាជាសហព័ន្ធឥណ្ឌូចិនដែលមានវៀតណាមហ្នឹងគេនៅដោបក្តាប់ពីលើដល់អញ្ចឹងខាងចលនាតស៊ូរបស់បកកុម្មុយនីសកម្ពុជាហ្នឹងកើតទុកសោកចិត្តទេ
ពួកវានៅក្រុមបោះអំណាចវៀតណាមកូនមានការបង្កើតជាបកកុម្មុយនីស្តកម្ពុជាថ្មីនឹងនៅឆ្នាំ60ចុងហាមបួន60ហ្នឹងបាទគាត់លើកពីប្រវត្តិតស៊ូរបស់បកនឹងកំសត់កំមរណាកំឡាំងបកយើងមានពី 2 មកដែលខ្មាំងវាអត់ចាប់អារម្មណ៍មនុស្សទាំងឡាយគេទៅវត្តទៅវាយប្រជុំមកយើងដឹងហើយនៃខ្មែរយើងរឿងចឹងបាក់យើងឆ្លៀតឱកាសហាងឯងប្រជុំនឹងប្រជុំគ្នាដែលជាបាក់ធំធំមកពីជុំវិញតាមភូមិភាគនានាជុំវិញប្រទេសនឹងរួចដល់ទៅនឹងប្រជុំរួចចឹងបាក់ខ្ញុំចាំបានទេបាក់ចឹងបាក់យកថ្ងៃទី 28 កញ្ញានឹងជាកំណើតរបស់បកកុម្មុយនីស្តកម្ពុជារហូតមកដល់សពថ្ងៃនឹងបកយើងរីកធំធាត់បានប៉ុណ្ណឹងយ៉ាងលឿនយ៉ាងឆាប់រហ័សខ្ញុំចាំបានចឹងរហូតមកដល់ទៅ យើងនៅក្នុងភ្នំពេញនឹងបានទៀតរត់ទៅតស៊ូនៅក្នុងព្រៃបាទបាទខ្ញុំកាត់ពូថាតើក្រៅពីលោកលួនជារៀបរាប់ពីប្រវត្តិតស៊ូបកថាតើគាត់មានផ្ដល់ជាគោលនយោបាយឬពាក់ព័ន្ធនឹងទ្រឹស្ដីអប់រំអីផ្សេងៗទៀតទេដែលពូនៅចងចាំបាទ ដោយមានភាពដូចថាអញ្ញៃអញ្ញៃនៅក្នុងជួបៈគាត់លើកឡើងថាបកជួនទាំងអស់មិនថាបកជួនពីឆ្នាំ 40 មិនថាបកជួនពីឆ្នាំ 50 ឬក៏បកជួនឆ្នាំ 60 ឬ 70 ឬបច្ចុប្បន្ននឹងទេយើង ត្រូវតែកសាងខ្លួនឡើងជាថ្មីទាំងអស់បកជនក្នុងដំណាក់កាលបដិវត្តន៍ហ្នឹងព្រោះវាមានច្បុកច្បល់ដូចថានៅក្នុងជួបៈហ្នឹងមានអ្នកក្បត់ហ្នឹងគាត់និយាយអញ្ចឹងអាចាទៅចេះណែត្រូវកំតិចនឹងបោសសម្អាតគាត់និយាយកាលហ្នឹង បែរមកទៅជើងហ្នឹងមានពាក្យស្លោកកំតិចសេអាអាមេរិកកាសេបេរបស់សូវៀតនិងខ្មាំងយួនវៀតទីលេបទឹកដីនិងខ្មាំងស៊ីរូងផ្ទៃក្នុងបាទហើយអាកំតិចនិងបោសសម្អាតពួកសេអាអាមេរិកហ្នឹង ដែលមានពួកក្បត់លន់នល់សរីមតៈអិនតាំជេងហេងឡុងវរិតសុខស្តែនកថាបូនក្បត់ទាំង 7 ហ្នឹងនិងពួកបូរវាយើងក្រោយពីយើងដឹងឋានភាពខ្មាំងដែលប្រងវាយយើងពីក្រោយខ្នងហ្នឹងនៅក្រោយរំដោះហើយហ្នឹងចឹងបាក់យើងបាន ដឹងយើបាក់មានវិធានតការកំតិចវាចោលមុនដើម្បីកុំឲ្យពួកវាងើប្រឆាំងយើងឡើងថ្ងៃក្រោយបាទពួកសារយៈសេអាហ្នឹងដល់ទឹកມັນមាននៅសេសសល់នៅតាមទឹកដីដែលថាទីជនបត់នៅសល់តាមប្រជាជន ចំលៀស 17 មេសាហ្នឹងយើងត្រូវបោសសម្អាត
tới tam giác phí trí chuôn nâng cầm áo vi miên bộ à lên nhà cái hạ bồn cơ bọt phải là giác khám mang nâng tâm đại từ lư nói gọt chong dây tâm đại từ lư bữa ta hiên bà lý nâng cái đăng là thật láp ai nâng nhạc rọt tạc ca và rõ tất cả khăn lần nó nâng cái thử bốc xâm át tăng ớt nâng nâng cho bố bố xê àm rích nâng khám ăn sự thử đã tùm nua cho mùi chùm tua đã cho mùi bạc cùng lý Campuchia dương đôi chia còn lực lang bộ đi sắt bánh vuan bộ phải đầy vân lê nhưng trong giờ nói những quạt xu tiết thang mơ mạ mật nạc lá thả phải đầy vân lê ấy chăng lực đầy rồi lực đầy rồi anh miền Việt Nam lực đầy nó được quạt lực lang bị bánh hà nâng và ta cầu bị ở vậy để quạt bàn lợn lang bẹp con nâng cao bọc sầm ạt khăng nâng ta quạt miên lược bị vì say xinh xinh được trong sủng cung ao nhẹ châu rùm bàn đằng đại thế của quạt miên mà đi vào bẩm bị vì say xinh xinh là thế quật bàn lực lang vì say xinh xinh tiết tìa hô thử miên phục bây ni diêm cam nâng lẹ ca bạ đi vọt một to tới tiết tụ bây sọc dương nâng xoan tụ hiệp cả đau và quật áo miên ca diêm cam tam một đà thả hạ cô ni mui ni mui ông có phép mui mui và nâng lẹ ca bạ đi vọt mình thử chăng đăng chăng lư ca nghe bỏ bọc cua đồ tây đại ti ho nhóm chun tập nhiều từ na mà na ấy chăng rư mất nực nông rùm ca nghe nhóm chun phiêu tên nam mà nái dương thở chân đăng chân lư cách ca đấy mà hồi mày nông tam crom tam pu nâng crom nâng có đôi cột nơi tại diêm chẳng đài bà anh quật mũi tiết tôi quật đôi miên thành chết từ mũi nơi lư tắc đây dương nâng ơi miên thành chết từ mũi nhưng cứ thành chết không ai còn lược lang này thì nâng quạt than này lược tắc đây không ai dương nâng miên thành chiết đo được đọc bằng mũi rồi mà miên chớ nó nhầm chạm ở đó chạm ban miên chạm miên cùi là đai thầm rai phân nông cầu vẹt hay tiên nghi dân tư phần đó quạt lực lang thả đói khám ai đang miên chả rắc lột bột mọt trọng dục hiệp riêng xa chẳng ọt ọt miên thần chết ấy chớ này miên thần chết khám ai đang mùi tê nâng mần ọt miên sát na ọt miên sát na ấy sát na chạm sát na bộ bút nâng tùm liêm tùm nọ bài bạp chôn chết à vậy thì phố vì ớt cho nên nháy đó ca cô sang một tế à này tình năng rồi đôi chia vì say sắc à vì say sắc xa thì ca ấy nâng quạt ai
dương hiến thầm mà chạy thật xê chạy an hiến chạy đánh cứ hiến nơi cái lãnh nan rồi hiến cái lãnh nông mòn tia hộp cục mà nơi cho nó bắt dương hiến phong dương cổ can phò phong cục mà nơi tì krong dương hiến phong dương hiến bà chạy cái tế phong dương hiến khương chạy phong thì hồ nơi cái lãnh địch nhóm hàng lan chẳng cũng mà tui nhưng thử ấy ắt cá ớt alo lư đấy đôi khọt khọt chẳng nè quá cứ quát ao nơi ta na hiền ta nồng hiền bá chay cái tê bá đá hiền là so bá đá ao thầm hiền hận miền đi plôm rồi nhà bắt ấy bạn nhà ấy đôi giò ngay ấy đại lư phong nhom cả nông bạn nhà mình đứt ấy đại lư thầm bạn đông bạn úp bạn đục nông chia sợ trời nông bạn đi vọt đây giờ một cái nhà bạn đi vọt thì là bạn ong bạn đục nông cả nông thời cái thời tam đá này nhá chạy chạy cho mày nè ta pu miên chạm bẹp pon đường bịa sau để quật lực bằng hai nơi pu miên nơi chạm bàn bịa sau nổ bọc nổ để thân được non bằng hai pu chìm xét luôn chưa quật bằng hai bịa sau bịa ấy bằng đại thế bằng quật miền bằng hai dây bị hướng bịa lau đặt nhà bằng cô bằng can phao sợi gọi bàn bảy tàu nông mùi hạch ta tới bằng mùi tàu này nè bằng nhầm chân trong khẹp càng nghe mình tích vì say sắc xa nè vì bẹ buồn chìm muối vì say cây là hồi còn lược lang pi vì say cây là nè có tha bà dương mình miền cây la vây bị chun tới bà cuốn ăn rạ chiết đi cây la dương cứ cây la bằng co bằng can phal mà sai nằng hai sai thành cùng một cách ấy nằng dương thời khát khom sai chi riêu rau ao sốt bù ran tại tam mình đa hạ cô nì mùi nâng bài bù ran đôi bộ bẹ bù rò dương bìa thầy tạ ca màu nâng miên đà sọt bù ran nâng tê bà hồi chà chung bù bìa xa lau bù bìa xa lau bì gọt lược lăng chăng đặt nhà bằng co bằng can phao lại bàn bị bay tàu tới bộ mũi tàu nhưng đặt nhà đâm đâm cũng ao miên xa đây mũi chẳng am nhưng biển lọc nó sát bên nông vật phải hiện gì tới mưa ta tới tam biển lọc nằng và cú nơi chạm tiếp tiếp bẹp con nâng lộn luôn chiếc là bây giờ châu tới lộn khi dùng phòn nó được nơi chạm dùng đây để quạt bàn lực và chạm bàn tiếp được cô trong vụ o hơn toàn ba tuần quạt lược lang bị mang khi ông hoạp mưa tư miền buồn mình đang nhom dây ban thầm tích hàng sai dạ c a nơi ca c b
ca sĩ bế nâng xâm tạo vì lờ nẹ màu vì hiến nơi xã phép sâu viết nâng vì phía kháng chương là bỏ Việt Nam mà đã thử mục sinh nhà để bạc dương thử bỏ xâm át bộ khám ăn ở tầng nâng cả trần văn nâng áo ta màu vì phía kháng chương cứ ăn miên này phía chân nơi một tí nhóm nè phía kháng chương ấy ăn miên sao màu vì Việt Nam màu vì Xô Viết ấy nè cái bộ xâm át đó hơi hồi quạt lực lang cho tiết quạt tha hình vì khăn mùi tiết cứ khăn xây thoa tì bằng mùi mang xây thoa tì bằng mùi nhưng quạt nơi lơ lơ nè nơi lật nôm nơi cho mùi bạn nâng cứ miền chung coi khuôn hay thôi tay tạ nâng quạt màu bị phung phía cả đá em phụng phía ở đồ khỏi máu mà nó quên đi chất cam đỏ hối quát miền đầy sài hà cho mùi nè ri xa lập bạc mà nhẹ nó đỏ chân tới bài ca là được bài ca đang tới tôi chia hiệp ca ôi như là xa anh chẳng có nhắn cái mình chạm một mặt lông hồi đòn chân tới bài ca chân tới coi thu nó vô mặt lông nó tới thì lập giao rồi đó đằng đằng đó bạc dương nó bạc dương hai xu tới thả quần tới lên tia hồi anh mình tới lên tia nó coi khuôn cho tới thành lập giao đó quỵ coi thu nó miền vị thiên là ca các bọt phòng sầm lập Pol Pot yom nai mà không ai cái xa còn nó còn lực lao nhá đòn chân còn cũng nát hà nhà khóc sờ thoa tì bằng môi bọc cua na cái đau vì ngày nâng tới họ nhà khóc sờ thoa tì bằng môi chặt tục thì chia chôn có bọt đã khóc đại chân pi vì ca sẽ lành cái này nâng dù dù tới miền gần đất có bọt bạc ấy hồi đòn chấn quạt lực làng đi quạt tha miền giả mạng mật nạc khla mơ đại bẹp quan cho mùi chuồn có bọt nâng ngô chuồn có bọt nâng miền chờ nâng nâng mình ta coi khôn nâng mùi đi miền giả mạng mật đươn mà một đường nâng nơi cột chia cả nạm tim bởi hồi chất nâng này cực rộng nâng mà lấy mình tim châm bạc nâng này nâng thầm hạ mật xót mùi nơi ấy tập bọn hồi về mùi xìm hiệp ở đó bên chơi nhưng mùi đây nâng chăn chạc cây mê tòa bộ bia nâng mùi đây mà chia bà bọn nhàng quạt bàn lực lang thà bà sân chia sạm mất na miền bẹp bọn nực nông xài dẹp bộ bọt nâng là thử xa rập hiệp chùn bạc bộ bạc dương chia mai bạc dương chia ư bà sạm mất na đài miền dùa bì tô khủng hô khóc luôn nâng bạn dương mình dọc tục bởi vậy đi bạn dương lực lên tục áo dây và một sân bao giờ mạng mất na lẹ hai bạn dương rộng hướng và bạn dương đang ạng quát dấu bái chị mời ở chẳng rư hơi rồi dân quạt thả mưa miền mật na khla miền bẹp pon anh chăng hồi lực đầy thở từ lực với chờn bây từ xe ba này bay buồn nhẹ pi bay nhẹ như thế quạt thả chạm đặt không thì tu hơ
ຫນຽມແນ່ສມອງຕ້ອງນັງປະໄໝນ້ອງເຄີຍເດືກຈើនໄດ້ຫັ້ນຈັ່ງ 10% ວ່າລະນີ້ຕໍ່ໄປສໍາລັບໃຫ້ຕ້ອງໃຫ້ອ້າຍປະກາດສໍາລັບຈັບໄປປີນີ້ເຊື້ອຮົດອໍມອງມືກະລາຮຸສຽວສົມອັນເຈີນໂຈໄວ້ໃຫ້ມາຕໍ່ໃຫ້ສໍາລັບການສໍາລັບການມົນຕີລະຖະບາລະການຮ່ວມຮົບດອກກາຍສໍາລັບໃນປະຕູໂຮງຈຳແມັບສະໄສດອກດາມດັງລັດປະນີ້ຮູບນີ້ໃນក្នុងລົງໄປທຸບສໍາລັບໃຫ້ຮ່ວມແຕງສໍາລັບຮູ້ຢູ່ຫນຶ່ງອົງກະພຽບວິສຸຫນຶ່ງເປດປະຈຳການພ້ອມໃນປິນ
ខ្លួនលោកគឺសំខាន់ត្រឡប់ទៅកាន់បន្ទប់រងចាំខាងក្រោមសាធារណការនេះនិងប្រកបឲ្យនាំខ្លួនក៏ត្រឡប់ចូលរួមសាធារណការនៅក្នុងបន្ទប់សាធារណការនេះវិញនៅរសៀលនេះឲ្យបានមុនម៉ោង1កន្លះសម្រាប់ចុះសូមជម្រាបជូន